O na gone i yaba vakacava beka? Vakaura na iwa na ma'a ni ulevu. Vakaura na iwa na minisita. Mami marau ka vakavinavinaka iwa ena ara na viranua ni sa lele sobu a ma'a ni siga. Mami meca vua iwa, mami vakavinavinaka ena ara na viranua. Ni miau sirovi keimami sobu mai. Ko miau sa iko vaka keimami ena ara na viranua, ena vuku ga ni veivakararama. Era sa iko ko ira a lewe ni vanua ko Valeni, Tubulevu. Ko miau sa siro sobu ko mai na ara na viranua. A liga ni cakacaka ni veiqaravi ena ma'a ni ulevu, ena minisita. Me vakararama eke iko a tale ni vanua o Tubulevu. Tu ga beka cuvu draudrau ni vanua. Sa iko voli ma'a me o uraga. Ka lele vata iko. Ke iko vei na uraga masilevu i Tubulevu. Era lewe ni koro ena vavakoso. Era sa iko voli runa. Mai yaba ina iko a yaba. Ni cavu draudrau ni vanua. Kei na rarava uraga sa cavu beka sa sarako. A ka marautaki dina vei au noqu mai tiko rawa. Na dou loma ni koro dou tavali voli ga ena gaunisala qo. Lako cake, lako sobu. A dou na tabana au veiqaravi kina, au veiqaravi tale tiko ga ena kena laurai tiko na gaunisala na wavu. Kau raica ni sa vinaka na wavu mai vei kedatou qori, ka vica tale na wavu tiko sa na qo dou mai taleva tiko. E noqu vakamuria tiko na gaunisala ena vica na yabaki sa sivi me yacova mai na yakavi ni siga nikua. Ia au marau tiko ni da mai tiko na nikua, eda mai tiko ena yakavi nikua ena kena mai sagai me qaravi tiko e dua na cakacaka vakamatanitu, e dua na ituvatuva ni matanitu ka vakadonui ena Janueri ni yabaki qo, ka sa qai tekivu qo me qai sa qai cakacakataki tiko. Ia me baleta na veivakalivalivataki, vakatokai tu na vosa vavalagi na solar home systems. Na gauna e tauyavu kina na veivakalivalivataki qo e dodonu tu ga na matanitu. Eda dau qai vakayagataka tiko ga, qai dau tiko dua na ilavo meda sauma ena veivula, 18 na dola dua na vula. Ia, mai na yabaki qo, sa na tekivu me sa veisautaki na livaliva ni sola, me sa sega ni nona tiko na matanitu, me sa soli yani vei keda yadudua e sa tiko na noda vale. Ia na inaki levu noqu gole tiko mai na yakavi ni siga nikua. Na kena sa na mai vakamatanitutaki na kena soli vakadua vei kedatou na lewe ni koro i Valeni na solar home systems ena veivakatorocaketaki ni veivakalivalivataki ka rawati mai na kaukauwa ni matanisiga. Kemuni na turaga kei na marama, na masi vakatabui ni nodatou vanua, na inaki levu niu gole tiko mai ena yakavi nikua. E vakamacalataki tiko kina na ka kece baleta na sola sa dabe tiko, e. Kevaka o raica na ka, e vakalivaliva ga e rawa ni vakayagataki kina. Na retio, e dua na TV, laptop, talevoni, vata kei dua na retio lailai. Sega ni dua na retio levu e taba tiko, e. Koya me rawa ni veirarau kei na kaukauwa ni sola ko sa biu tiko. Josephine Vuakeli. Nikua keimami vakavinavinaka ni basika mai na sola kei na veivuke ni matanitu. Keimami vakavinavinaka vua na dua na matanitu ni vakatu ga na nona ituvatuva me veivuke mai vua na taudaku ni koro lelevu. Keimami vakavinavinaka ni keimami nanumi vei kemuni na vakailesilesi ni matanitu, vua na iliuliu ni matanitu kei kemudou kece na kena veiminisita, vinaka vakalevu na veinanumi. Keimami nuitaka tu ni na vakavotukana na neimami sasaga kei na neimami gagadre, na kena vakatorocaketaki na neimami vanua, na kena vakararamataki ka vakauasivi nodra tuberi na luvei keimami, vakabibi na vuli lesoni ka vaka kina na kena qaravi na lotu. Qo se qai imatai ni minisita me gole mai vua na koro Valeni. Na ka keimami marautaka kina ni siro sobu mai na ivakalesilesi ni matanitu, vakabibi na turaga minisita. O koya e vakatulewataka na veivakatorocaketaki ena taudaku ni koro lelevu. Rawa ni sirovi keimami sobu mai na tu qo e Valeni. Sa qai imatai qo me vakavotukana. Keimami sa via rai matana votu. Era laurai tu ga va na walesi, ra laurai va na TV. Keimami na vakavinavinaka ni keimami na sarava tale va na TV na veika ke sa mai vakayacori nikua. Na ka e caka va na turaga minisita, na ka me baleti keimami, na kena mai soli na sola me baleta na nodra bula na veivuvale. Kau vakavinavinaka kina, kau vukudra, turaga na masi levu, na turaga na italatala, ira na turaga ni veimataqali. Na vuku ni nomuni loloma levu, rawa ni vaqo na irairai mo ni cakava ena loma ni koro Valeni. Sega vakadua ni bau tadra. E kunekunea loko ni dilio me bau vaqo e dua na vakailesilesi ni matanitu me sirova sobu mai na taudaku ni koro lelevu. E sa cavuti tiko na vakavinavinaka levu na vuku ni matanitu kei na kena veiliutaki ena vuku ni kena nanumi tiko mai o ira na tamata era tiko na taudaku ni koro lelevu ena kena nanumi me ra mai vakararamataki. Sa ka levu saka kina na vakavinavinaka ena vuku ni kena kauwaitaki tiko na tamata era tiko na taudaku ni koro lelevu.